Bubatox. Es un excelente jarabito que cuando lo pruebes sé que te va a fascinar. Esta chulada de jarabe contiene Dera Elixir Bugambilia. Y esta poderosa combinación te va a ayudar a aliviar las molestias de las vías respiratorias como la tos y el catarro. Y lo mejor de todo es que lo puede tomar tanto adultos como niños a partir de los 2 añitos, ya que es un producto de origen natural pero muy efectivo. Así que corre por uno a tu farmacia Ahorro Más, donde tu salud es primero.